Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Mari dage, i bas wari sekali enda kita ngelakoken PA gabungen secara YouTube. Maka, man kerina Moria, khususna Moria Simpang Marindal, baik kita pulung si jenda, perwakilan, bage pe si rumah Moria kerina, mari ras-ras kita er-PA bersama, lah tuhu-tuhu arah kita ngelakoken PA, reh tambahna pengangkanta kerna firman Tuhan, lah banci menjadi pegangan hidup kita, ciken nggeluh i bas dalani kegeluhenta segedang-gedang wari. E maka kari sibenaken kari mulai lebe rende ertoto, e maka baca ogen i bas bahan PA-ta sekali enda, e maka kari ibabai pendetanta, e maka lanjutken kari rende ka persembahen, e maka diskusita ndai dua, enda ndai enggo situnjuk orangna, maka alu meriah ukur, mari dage silakoken PA enda alu secara hikmat. I bas si e, sipuji lebe Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 122. Siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Mari kita radu ras ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Bapa si mada kegeluhen kami. Kam Bapa penampat kami, Kam Tuhan pengendesen kami si tuhu-tuhu. Idahndu keberadaan kami paksa enda, Moria Runggun GBKP Simpang Marindal, ngelakoken PA gabungan bersama Tuhan. Idahndu kap keberadaan kami, o Bapa, i ja pe kami ringan. E maka erdilo kami ku Kam, Kam Bapa, si mimpin acara kami enda mulai pemenana seh pendungina. Gelah tuhu-tuhu Bapa, arah kataNdu kari sisehken pandita kami, erpengangkan kami terdauhen kerna firmanNdu e Tuhan. Sebab kataNdu e kap ciken geluh kami, gelah ngasup kami ndalani kegeluhen kami segedang-gedang wari. Wala pe melala perbeben peniserahen si harus ialami kami. Tapi diari kami ersukuten ras Kam Bapa, katawari pe kami tetap isampatindu dingen berekenNdu serpang kula. Enda me kami, Tuhan, iendesken kami acara kami enda ku bas tan kekelengenNdu. Man kerina persikapen, persiapen pandita kami, Kam Bapa si mperlengkapisa. Gelah kerina kari si cecarkenna kataNdu e man kami, tuhu-tuhu banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si gedang-gedang wari. Tuhan, enda me kami Bapa, walau kami secara YouTube Tuhan melakukan PA enda, tapi kami tek Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami. Gelah i ja pe kami ringan Tuhan, tetap kami memuliaken Kam saja. Ampuni kami Bapa arah salah dosa si iban kami. Gelah metunggung kami tetap erlebuh dingen mindo penampat ku Kam. Arah AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Maka seh kita ku bas pembagian Pustaka Si Badia, Yesaya 30 ayat 19 seh 21, man bandu ndai si enggo tunjuk, dipersilakan. Bujur, man si man bahan ogenta bas wari si sendah i bas kita bahan PA gabungan, si nibuat i bas Yesaya 30 ayat 19 seh 21. Bagenda kata Dibata. O kam bangsa si ringan i Jerusalem, lanai bo kam pagi tangis. Tuhan perkuah kap. E maka adi tangis kam man baNa, mindo penampat, ialoiNa nge kam. Tuhu Tuhan me si erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat. Tapi Ia jine kap ras kam, i je lako ngajari kam. E maka lanai bo kam perlu terdaram-daram kerna Ia. Adi nilah kam ku kawes ntah ku kemuhen i bas dalan si e nari, ibegindu me sora arah pudindu nina, "Arah enda kap dalan, ikutkenlah." Sibar e pemagenta, bujur. Bujur, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Lit belas-belas si usur ngatakenca maka, uga pe lit, uga pe si pentasi, tapi nggeluh harus terus nina. Life must be go on nina. Nggeluh nina harus jalan terus, bage kepeken Moria si ikelengi Tuhan. Janah kegeluhen bangsa Israel tetap jadi ilustrasi nandangi perdalanen kegeluhenta. Uga bangsa Israel berkat Mesir nari ku taneh Kanaan, penegu-negu Dibata seh ia ku taneh perpadanen, e pe nggambarken padan geluhta si genduari ka nge. Janah kuga ka bangsa Israel ngenanami kiniulin Tuhan paksa ia ringan i taneh Kanaan, ras uga ka ia menyikapisa perkuah ate Dibata e man bana, e pe jadi ilustrasi kegeluhen ka nge man banta Moria si ikelengi Tuhan. Engkai maka isingitken bage? Sekalenda oratenta bahan PA-nta enda ibuat i bas kitab Nabi Jesaya. Nabi Jesaya memang banci bagi telu bagin, sada ope pembuangen, bagin si peduaken paksa i pembuangen, bagin si peteluken kari mulih pembuangen nari. Em isi kitab Nabi Jesaya enda isehken man kalak enda. Jadi oratenta sekalenda termasuk sope denga masa pembuangen. Tapi i bas erti kegeluhen kalak enda situhuna lit i bas persinget Dibata cukup keras. Artinya apa? Bahwa kehidupan yang luar biasa enak di tanah perjanjian yang mereka hidupi tidak menjamin mereka konsisten hidup takut akan Tuhan. Enda memang perlu jadi catatan man banta kerina, Moria si ikelengi Tuhan. Keadaan tenang, dame, simpar pasu-pasu, em nanami kalak Israel ngiani tanah perjanjin. Kenca kin Tuhan naruhken kalak enda i Mesir nari ku taneh Kanaan, i je ringan simpar keleng ate Tuhan. Tapi kepeken la e jaminen maka jelma nggeluh i bas pasu-pasu simpar, la jaminen e kepeken tetap paguh tutus erkiniteken man Tuhan. Ternyata lit kurang lit, tabeh kurang tabeh, tebu kurang tebu bage kegeluhen, khususna bangsa Israel. E maka enggo nanamina ulih tutus ersembah man Dibata, enggo inanamina uga penegu-negu Dibata i bas kegeluhenna, tapi sempat-sempatnya juga orang ini mencari ilah-ilah lain untuk disembah, dengan harapan untuk mendapatkan yang mereka pikir lebih baik. Maka sempat kang kal nembah dewa-dewa si deban, ras ngelakoken perbahanen si la kal ngena ate Tuhan. Itulah kehidupan Israel. Maka saat itu Jesaya sebagai utusan memperingatkan mereka, "Jeralah. Adi lang enggo kam itetapken, bengket me kam ku ukumen. Ku taneh pembuangen ipeburo me kam." E me situhuna sada realita si akan igeluhken kalak enda, Moria si kelengi Tuhan. Jadi, lebe jadi persinget man banta cukup luar biasa enda, maka arusna kerina keadaan apai ka si bagi ukurta, erbansa ertutusna min ateta ngerbakken diri ersukuten man Dibata i bas kegeluhen enda. Labo erpaksa-paksa pe turun, ma bage kin, bagi perpadanen si bas si kutip kita, ma bage kin, sehat tah sakit, meriah ukur tah ceda ate, susah tah senang, bage oratna turun, kita tetap konsisten nggeluh paguh ersukuten man Dibata. Israel, bas senang e pe ia celus. Berarti kita ola bage ari, tapi enda pe jadi persinget ka nge man maun. Bas senangta e pe man maun, bas ka kita lupa bas Dibata. Bas seranta e pe maun maka si lebuh Dibata e merandal kam. Ban seranta e pe banci kam, ia, si tundalken Dibata, ah, Dibata lanai butena keleng aku ninta ka pe. Tang yang benar adalah semua keadaan harus menggiring kita untuk lebih dekat bersekutu dengan Tuhan, menggiring kita lebih erat berpegang teguh kepada janjinya Tuhan, ras menggiring kita untuk lebih rindu dengar-dengaran akan tuntunan Tuhan, penegu-neguna i bas kegeluhen enda, sekalian si pakai istilah pengajaren. Rem tedehna bin ateta pengajaren Tuhan. Mulih kita ku Israel ndai, enggo kalak enda berontak man Dibata, enggo kalak enda ngelakoken pengelako si la payo, enggo ipersingeti kalak enda dibage carandu e, ndabuh me kam ku bas ukumen, janah la banci lang kam terbuang ku bas taneh ku ja kam ipeburo. La jera. La begikenna pengajaren. Akhirna enggo ngerimrim imbang ndai. Konkret, kai si kataken Nabi Jesaya, maka adi la perobahindu lagu langkahndu, reh me ukumen man bandu, enggo terpampang di mata. Enggo lit kalak Asur ngirimrim kalak enda, musuhi kalak enda. Aturen oratna bas begi dei, i Tuhan jera kami. Enggo tuhu kepe katandu ndai, enggo lit imbang kami ndai reh enda, nandangi perangna me kami, tuhu me katandu ndai, jera kami Tuhan, singet Niniwe baru jadi oratenta bage kin. Niniwe justru yang diklaim saat itu bangsa yang tidak mengenal Tuhan, tapi ketika Yunus berkhotbah di sana, jera kalak enda tobat nasional, la suruh hukumen ndai, jadi pasu-pasu mulih man bana kata Dibata ndai pe. Niniwe, ibu kota Asur yang hari ini justru menjadi musuh kalak Israel enda, Moria si kelengi Tuhan. Enggo pe ngerimrim musuh ndai, la ka bo terbansa terusik hatinya untuk kembali dengar-dengar akan Tuhan. Tapi kai si jadi? Justru, adi bagenda kiniseranta, kuja si bain? Seh maka lit ka turah ide kalak enda, adi kalak Asur menerang kita, ih, kalak Mesir kap jagona sa Asur. Si pertemanilah ia. Tadingkenna persinget Nabi Jesaya, dia tinggalkan tuntunannya Tuhan, tapi iikutkenna perukurenna, seh maka pindona ka atena ku Mesir penampat, dilarang keras ini. Sebab kai jadi? Sebab adi bage kari jadi justru kegeluhen kalak enda lepas dari mulut harimau masuk ke mulut buaya. Bage situhuna kegeluhen kalak enda. Tapi ternyata nekat kalak enda terus berontak man Tuhan. Perulihenna kai? Enggo ngerimrim. Adi sinen kari urutna surung me kalak enda tertaban. Kenca kin, enggo ka pulah bas Asur nari, ijajah kalak Mesir ka, dungna terakhir surung me kalak enda terhukum. Bage kecibal kegeluhen peralinan, sekali nari bagi si kami ndai, persinget nandangi kegeluhenta paksa genduari. Tapi terpuji Dibata i bas surga si meganjangna, enggo pe hukumna jelma e, tetap denga keleng atena. E maka enda perlu sitagangi, enda sitangkap. Uga gia kecibal kegeluhenta, adi bagi kalak Israel ndai enggo gia ngerimrim kalak Asur, oratna min introspeksi diri ia. Kai kal nge maka jadi bagenda? Gelah alu bage ingetna si la payo lakokenna, jera ia, jenari ingetna perkuah ate Tuhan, bage arusna. Tapi ternyata kalak enda lang, tapi kita tentu perlu man banta. Kai si jadi? Enggo itetapken kalak enda bakal ndalani masa hukumenna. Tapi sekali nari bagi si ingetken kami, terpuji Dibata bas surga si meganjangna, si tetap erkeleng ate man rarasenna, amin gia rarasenna nimbak rusur, nilah rusur, ngelawan rusur, katori paksa pe, tapi keleng kal ate Tuhan. E maka, arah Nabi Jesaya isingetken ka nge, "Cumpang kam kiniseran ulih perulihen perbahanenndu e. Kena hukumen nge kam, tapi Aku Dibata tetap erkeleng ate man bandu," nina. Jadi, e me si perlu siaminken. Dibata tetap erkeleng ate. Tapi gua ngenanamisa, em sekalenda jadi perenungenta, e me, "Kam la banci lang Kualemi, kam la banci lang Kukelengi, kam la banci lang ndatken kiniulingKu." Tapi, temanta enda, adi kata gendek pake, "Ikutkenlah pengajarenKu, jem kenanamindu keleng ate e." Adi bage, paksa tangis pe kam kari, erlebuh kam Kualoi. Janah erdalan kam, begi-begiken katangKu, e kari tandana Aku ras kam. Jadi ini yang perlu jadi catatan buat kita hari ini, bahwa sekali lagi jangan kita persalahkan keadaan. Wari si nderbih kita er-HDS. Si inget uga orang-orang Vanuatu, negerinya berada di sasaran angin badai. Angin yang berpusaran, angin kali sungsung, linur, Gunung Merapi, bage kin. Tapi paksa kalak i jah megiken kata Dibata, keadaan alam itu bukan dipersalahkan, tapi justru menyikapinya alu tuntunen Dibata, si sehken man bana arah erkelangken perberita si meriah si seh man bana. Ternyata bahwa kondisi demikian bukan justru melenyapkan mereka, tapi menjadikan generasi yang tangguh untuk menjadi berkat. Bage Moria si ikelengi Tuhan, e maka paksa enda enggo pe reh hukumen e man bandu, labo Aku nadingken kam. Tangis kam Kualoi, Kuembari, tandana Aku ringan i bas kam. Saja ngenca inget maka adi nilah kam kari Kukaus hukumen, mis kari Kupersingeti kam. Enggo salah kam e, mulih ku jenda. Ena enggo ndosa kam e, ku jenda kam, erdalan i bas. Em pengajaren si sehken Dibata. Alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, maka kepeken, menikmati kebaikan Tuhan itu adalah dengar-dengaran akan tuntunannya, pengajarenna. Bagena. Jadi, lo banci sinanami kiniulin Dibata adi dalan si deban sidalani. Ngenanami kiniulin Dibata sidalani dalanna, bagena. Ngejapken pasu-pasuna, ikutken peratenna, me jenda, bage kin enda. Jadi kam, ya, ntah kal kuakap ikan bawal i belawan nari ninta, lawes kita ku Berastagi, me lo banci jumpa ikan bawal, kecuali ka si naruhken ku jah, me bage kin enda. Ntah kal kuakap di mo Berastagi ninta, lawes kita ku Pantai Buaya, labo banci surung, me bage kin enda. Adi ateta di mo Berastagi, ku Berastagi sidalani, me bage kin enda. Adi ateta ikan bawal ku belawan, ku belawan sidalani dalan jumpa kita ikan bawal. Adi ateta perkuah ate Tuhan, dalani dalanna. Itulah pengajaren tadi. Janah e berlaku i bas kerina keadaan, termasuk dalam kehidupan adaptasi kebiasaan baru genduari enda sehubungan dengan pandemi COVID-19 si ngelanda kita. So, e ka pe ikaitken ka kita i jenda me bage kin. Je pe kita dengar-dengaren akan Tuhan, ras i bas kita dengar-dengaren la banci lang sidatken kepentaren bas Ia nari, uga menyikapisa. Termasuk si ndarat arah, ya, siapapun dia orangnya, hari ini kan suatu tindakan bijak yang kita dapatkan ini, pakai masker, Menjaga jarak, mencuci tangan, nehken imunitas tubuh. 5M nina genduari Satgas Covid-ta enda, enda sidalanken bage kin enda. Dengan ini kita menjadi berkat bagi orang lain, sambil kita menjadi berkat, justru kita sudah diberkati lebih dahulu. Jaga kesehatan teman, enggo terjaga kesehatanta. Bage kepeken kiniulin Dibata adi nggeluh bas pengajarenta. Sambil si e, bage ka me si persingeti anak-anakta. Keadaan-keadaan e kerina, bagi nderbih kita arah HDS ndai, anak-anak Vanuatu, la ko banci kalak ndatken didiken harus e man kalak si lit pemetehna, bage kin. Kita pe genduari ka, bage ka nge harus bage kin. Di tengah-tengah kita pun belajar terus, hidup ini harus berkelanjutan sambil belajar, la banci lang sigejapken ulina pengajaren e sisehken man anak-anakta. E maka sieteh maka pengajaren ngatakenca man banta i bas kerina keadanta, Dibata tetap negu-negu kita alu pengajarenNa, alu keleng ateNa. Adi bage, bage ka me kita orang tua terlebih kam kekeleng kami nande tengah-tengah jabu Moria. Mpersingeti kerina sekali terkhusus anak-anak dalam menghadapi pandemi Covid e pe, bereken persinget, ya. Memotivasi, bereken semangat. Ya, puji Tuhan, siarapken kari selesai proses vaksinasi, bulan 7 kari enggo banci jumpa secara offline anak-anakta di kelas tatap muka. Tapi e pe tentu la banci lang sipersingeti, gelah ola pagi pegelgelna bagi ope denga pandemi Covid ndai. Benriahna akapna banci ka rusur, lanai ingetna jaga jarak pe. Harus kan siajarken bage kin. Janah sope denga si e, genduari secara daring anakta. Sisemangati, sisemangati anakta. So man maun, ia, jemakna HP-na, erlajar ia, banci ka siakap kari ia curiganta lebe usur muncul. Akhirnya, tah kai ka ibarananta, kin pe jah nari mukakna ilatih ndai ngikutisa Zoom, ngaloken PR secara virtual, bukannya mudah itu. Penjelasan bas guru nari, tutorial begitu simpelnya, sederhananya, kerjakan tugas segudang, la kenca kita ngasup menyemangatisa mereken, akan stres ia, bingung ia dah. Banci menterkenna kari HP ne, enggo kita erkadiola bage ma Moria si gini itu. Nah, kepeken maka, i bas kondisi e pe pentar ka kita mereken pengajar man anakta, semaka semangat ia erlajar baik secara virtual, janah sekali paksana jumpa secara offline, banci tatap muka di kelas, tapi tetap dengan nginget disiplin kesehatan ka, gelah bagi gelgel kamu si roro, si dakepen ia ras teman-teman negeri, meriahna akapna, cakap-cakap kombur ia, bebas-bebas. Kuja-kuja ras-ras dan seterusnya. E pe kari perlu ka sipersingeti, pengajaren tetap siterusken. Engkai sekali nari pengajaren e me dalan-dalan kita ngenanami kiniulin si isikapken ulu pengajaren. Bage me nge kin? Kiniulinta pe nanami anakta, e me ketika dia ndalanken kai si niajarken kita man bana. Kiniulin Dibata pe sinanami, e me paksa kita ndalanken kai si iajarkenNa man bana. Ras enggo sitangkap pusuh Tuhan kepeken, bage la tengkana kal Israel, bage tegar tengkukna Israel, tapi ternyata keleng ate Tuhan tetap njayang ia. E maka enggo inuatken bas keadaan maka tangis kam pagi kualoi nge, enggo pe aku silahkenndu. Erdalan kam, kutemani aku ringanndu, kuarahken kam kade pengajaren, kubegiken ya. Kukaus ningku, kukaus, kukemuhen ningku, adi pinter ningku pinter, ningku pagi dalanken e gelah nanamindu kiniulin. Jadi, alu bage Moria si kelengi Tuhan enda me harus ada jadi sikapta ia di tengah-tengah berbagai kondisi enda, semakin pelik keadaan, semakin butuh kita tuntunan dalam kehidupan ini, sehingga kita bisa menyatakan sebagai orang-orang yang sudah dan tetap ada dalam keselamatan yang Tuhan sediakan buat kita semua. Amin. Ya, bujur Tuan Pendeta, si enggo menerangken kerabahan ogen arah Yesaya, ini menjadi pelajaran, pengajaran si mehuli man banta sebagai kita Moria. Ya, maka siterusken lanjut kita ku bas sharing. Sharing ta 2, nina Turikenlah pengalamenndu tupung jadi kiniseran, umpamana ngalaken pinakit, anak la bagi ukur, la sada arih ras perbulangen, kematen, uga nge carandu i bas ngalaken kiniseran e? Pernah nge nilah kam i bas pengajaren Dibata nari erkiteken kiniseran? Dua, turiken kesaksinndu mereken pengajaren nandangi anak i bas masa COVID-19 enda. Kai iakapndu si kurang i bas carandu nehken pengajaren rikutken bahan PA-nta wari enda? E maka dua ndai sharingta. E maka man bandu ndai si enggo tunjuk kami, nomor 1, Kakak Nande Yudi, Sembiring si nurikenca. Silaken. Bujur, i bas kesempatan enda, i ja i bas sharingta i bas wari enda, turiken pengalamenndu nina kerna kiniseran. Kiniseran, umpamana pinakit, ekonomi, mungkin i bas rumah tangga kerna la sada arih ras perbulangen. Jadi, mungkin i bas kita kerina masing-masing rumah tangga, beda-beda kiniseran si lit i bas kita. Mungkin i bas ekonomi, ntah pe i bas kematen, ntah pe i bas pinakit. Jadi, i jenda i bas temanta, ikutkenlah pengajaren nina. Pengajaren enda si rehna i bas Dibata nari. Jadi, kai pe perbebenta i bas keluargata, tetaplah kita andalken Tuhan. Jadi, i bas situasi si paksa enda, si kiniseran si idatken kita, emkap kerna COVID-19 enda. Mungkin kerina kita pasti lit ndatken kiniseran i bas COVID-19 enda. Paling lang, i bas kita masing-masing lanai lit kebebasan man banta i bas melakukan segala hal. Khususna bagi kita biasana banci bebas ku japa pe, enda enggo terhalang kita kerna kiniseran COVID enda. Tapi teklah kita, kerina enda, kiniseran enda, Tuhan punya rancangan baik untuk kita. Mungkin masing-masing kita mon-mon banci kita nyalahken Tuhan. I ja kerna kiniseran si lit bas kita paksa enda. Tapi adi kita erkemalangen man Tuhan, pasti enda la sisalahken. Tapi enda pelajaran man banta gelah kita banci merasaken kasih Tuhan untuk kita. Terkadang bagenda, aku pengalaman pribadiku kerna pinakit si kualami tahun 15, i ja kerna bapa i rumah sakit rempet-rempet. Sebab selama enda ia sehat, tapi pas kena pinakit e, si sangat-sangat tertusuk di hati karena la kusangka e pinakitna. Jadi la kusangka seberat itu pinakitna. Tapi i bas e memang, di dalam pinakit itu kita selalu pasti ada rasa down atau rasa merasa kita nggak dikasih Tuhan. Tapi i bas e cepat kita untuk mengapai hati kita supaya jangan kita jatuh karena penyakit. Tapi inilah pelajaran untuk kita supaya kita lebih tahu bahwa Tuhan itu ingin mengajari kita supaya lebih mengerti kita karena kasih Tuhan. Jadi, itu yang membuat kita supaya kita lebih dekat sama Tuhan. Jadi semua kita andalkan Tuhan di setiap pengobatan, setiap keadaan, semua kita andalkan Tuhan. Tapi terkadang i bas situasi si bagenda mbue usur perbeben man banta, mbue usur datang masukan-masukan, terkadang seperti pinakit reh man kalak, enda tambal, enda ya tambal, enda tambal. Tapi aku tidak mengandalkan itu, aku tetap berprinsip semua ini pasti Tuhan berikan jalan untukku. Macam mana supaya perbebenku enda banci lepas i bas aku tek, aku mengandalkan Tuhan, pasti ada jalan keluarnya. E maka nina, tangislah kam, tangis kam mindo man Dibata. Ula tangisindu keadaanndu, tapi tangislah kam mindo man Dibata, gelah kerina perbebenenndu banci lit jalan keluarna ibere Dibata. Jadi, enda sitik bas aku nari, bujur. Bujur, man Kakak Yudi, kemenangan nomor sada. Sungguh-sungguh, kita sebagai nande, sebagai ibu, harus kuat inanda dingen pe harus tetap mengandalkan Tuhan i bas situasi apapun. Tuhan akan berencana lebih indah kepada kita, ya, pas. Jadi, enggo turiken ndai gua kerna pinakit, enggo sesuai ras nomor sada. E maka, seh kita ku bas nomor dua, man bandu kakak kami nande Samuel Tarigan. Silakan. Turiken kesaksianndu mereken pengajaren nandangi anak i bas masa COVID-19 enda. Kai akapndu si kurang i bas carandu nehken pengajaren rikutken bahan PA-nta wari enda? Pengajaren kerna anak-anak setiap rumah tangga pasti berbeda-beda, tapi sada tujunna em guna kuini ulin anak enda. Jadi kami bas keluarga memang enda enggo ndekah ilakuken kami, hanya tinggal meneruskan bas COVID enda, emkap setiap pagi ibadah sebelum berangkat ke sekolah ataupun bekerja. Jadi kami melakukan ibadah, bernyanyi, berdoa, baca firman hanya dengan 10 ayat saja. Dan itu dilakukan terus-menerus sambil memberikan teladan kepada anak-anak ini. Karena pengajaran yang paling bagus itu adalah teladan, sikap orang tua terhadap anak. Bagaimana sikap bapak terhadap mama maupun mama terhadap bapak, begitu juga kepada anak-anak. Jadi harus ada keseimbangan. Jadi di masa COVID ini kami juga, karena sudah anak-anak semua sudah banyak di rumah melakukan kegiatan, kami mengajarkan untuk belajar masak. Karena perempuan harus pandai masak. Sekolah bisa, urusan rumah tangga juga bisa. Itulah yang saya ajarkan untuk anak-anak. Jadi kekurangan yang saya rasakan mungkin komunikasi, karena kesibukan anak sekolah, belajar, tapi itu mungkin saya menambahi kekurangan itu dengan banyak berbicara di saat ada di mobil. Di situ saya banyak berbicara. Mungkin saya ajarkan, tapi kalau anak saya bertanya, makin banyak saya memberikan jawaban dan pertanyaan juga. Jadi, pengajaran orang tua kerna anak-anak memang harus terus-menerus. Walaupun mereka nanti sudah menikah, terus-menerus kata Dibata kepada mereka. Aku pe sibarem, bujur. Bujur, man bandu, Nande Samuel. Jadi kita berikan contoh, berikan teladan man anak, oh, bage. Tapi uga ka sidah ndai, Tuhan pe tuhu nuduhken si mehuli usur man banta, maka kita pe bage ka man anak. Jadi terus menerus, maka kasih ibu sepanjang jalan, ya, sepanjang jalan. Ya, maka lalap selamanya kasih ibu itu kepada anak. Enggo pe kari berumah tangga lalap kasih ibu sepanjang jalan. Jadi, bagaimana kita sebagai Moria, sebagai nande, tetap harus beluh, harus kita mengayomi, baik bas jabunta, baik bas situasi kai pe, alu bage teridah me kita Moria, nande ibu, ibu rohani, ibu yang baik ya, yang selalu mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi dua saringta enggo terjawab duana, akap kami enggo mehuli. Ya, maka lanjut me kita ku bas persembahen. Jadi, mari dage ka silakuken persembahen. Ope si e, sibuka ka kitab ende-endenta nomor 272. Siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Ermengkah kel ate kami, o Bapa si ni Surga, nggeluh i bas penegu-neguNdu, pembabaindu, i bas kami ndalanken pengajarenNdu, lakoken kami pengelako kami, rikutken dahin, usaha ras erbage-bage si banci idalanken kami. Janah i je tuhu-tuhu nanami kami simpar keleng ateNdu, Tuhan, e maka bujur sehken kami man baNdu. Ras ermalem ate kami bas paksa enda ndatken kesempaten bereken persembahen guna mpermuliaken Kam saja nge ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan, terkhusus pe bas persekutuan kategorial Moria. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku adep-adepenNdu, gelah kerina kami orang tua, terlebih Moria i tengah-tengah jabu, e me kalak si tetap metedeh nandangi pengajarenNdu, janah metedeh tetap ipakeken Kam ka jadi alatNdu guna nehken pengajaren man anak jabu. Seh alu bage Bapa, la kami kekurangen persinget, la kami kekurangen kebenaren kataNdu bas ndalani kegeluhen enda. Seh maka i erbage-bage paksa gia bentasi kami, la celus, la guling kami, tapi tetap kami erdalan i bas kebenarenNdu, la banci lang keleng ateNdu e tetap nanami kami bas kegeluhen kami ras anak-anak kami kerinana. Pasu-pasu Kam dage kata pengajaren si sehken kami nandangi anak-anak kami katori paksa pe. Jenari Bapa, totoken kami kerna gerejaNdu si ndalanken dahin nehken pengajaren, subuk erkelang-kelangken kemahenNdu, bage pe tah apai kin gia ipakeken Kam, Bapa. Pasu-pasu Kam e gelah tangkas pengajarenNdu idengkehken i belang-belang doni enda, ras banci idalanken, je nanami kami me padan kekelengen si engkelini si reh bas Kam nari jadi sikerajangen kami. Totoken kami, Bapa, kerina institusi si ndalanken pengajaren e, terlebih pengajaren si reh bas Kam nari. Segelah alu bage, Bapa, erbage-bage pengajaren si lit ka i bas doni enda, si labo si ngena ateNdu, Tuhan, ngasup kami ras anak-anak kami kerina guna ngelawansa ras nilahkensa, jenari tetap kami ku bas pengajaren kebenaren tuhu-tuhu si rehna bas Kam nari. Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu. Kam masu-masusa, gelah ngasup nehken sura-suraNdu, E me ncidahken persadan, kesaksin ras pelayanen si payo rikutken si kena atendu. Anem gia lit pandemi COVID-19 si paksa dalani kami. Tapi tek kami Bapa la banci lang nangtang nge kami i bas pergumulen e nari. Bapa si ni Surga, erpengendes kami ku bas tanNdu, kerna kerina program-program kegiatan pelayanan pembinaan si sehken erkelang-kelangken gerejaNdu. Jenari Bapa, totoken kami kerna kerina teman-teman kami, terlebih-lebih si terganggu kesehatanna, sebab irawat i rumah tah pe i rumah sakit. Mari Bapa, pepalemken i bas penakit nari, pasu-pasu Kam kerina si sehken man bana, ras bereken semangat pe. Tek kami Bapa, la ibere Kam juru kemalun kami si erpengendes ku Kam. Periahken Kam nge ukur kami si ermetedeh ate, nandangi kesehatan anak-anakNdu kerinana. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe erpengendes kami ku Kam, kerna bangsa negara kami enda i bas kerina perdalinenna, terlebih i bas paksa perpudi enda, selain fenomena alam ras virus si man hadapen kami, lit ka kejadin-kejadin si banci peturah kebiaren. Tapi tek kami Bapa, adi kami ernalem man baNdu ras nggeluh i bas penugu-nuguNdu, i bas pengajarenNdu, ngasup kami menyikapisa kerina keadaan e alu pentar. Terkhusus ndes kami pemerintah kami, raduken perangkatna kerinana, terbuatsa kebijakan si banci dalan kami ras-ras jelma si nterem enda. Tek kami, terkelin bangsa enda i bas sura-sura si jahat nari, tapi erdalan nge si ngena ateNdu. Totoken kami secara khusus dunia pendidikan, terkhusus anak-anak kami i bas kerina tingkaten pe. Enggo lit wacana begi kami Bapa bakal ilakoken tatap muka. Malem dingen meriah nge ate kami kerna si e. Tentu rumpun ras si e Bapa lit nge kearun ate kami kerna virus COVID si jadi perbeben kami. Tapi tek kal kami Bapa ipasu-pasuNdu nge kata persinget, kata ajar si sehken kami man anak-anak kami kerinana, semaka uga pe proses kegiatan belajar mengajar si dalanina tetap kari terjaga kesehatanna. Em keteneh ate kami Bapa, pasu-pasu Kam kami kerinana. Umputen kerina perdalinen kegeluhen kami, dahin kami, jabu kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage toto ras persembahen kami, isehken kami man baNdu, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, PA gabungenta enggo dalan dalam mehuli. Tuhan si masu-masu kita, i ja pa pe kita ringan. Bujur.